Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa misang ini ang mga minasunod na misa intentiones. Thanksgiving for all blessings received, Dolot ni Benang, Juana del Rosario, De la Cruz family, Nitz Abio, Patricia Trinidad Morales, Delgado family, Thanksgiving and petition of Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Lorraine Ivana Clarete, Evan Lawrence Rubio. Special intentions for complete healing of Maria Faydona Rodriguez and to pass the examination of Jerome Rodriguez offered by Benang. For safety and good health of Biel Maria Gerald Theodore Rodriguez and Carmen Corvin Joseph Bunyag. For divine guidance, safety, and financial stability of Arnaldo II and Cindy Bunyag, Maria Faydona and Jerome Rodriguez, Michelle Angela and Arnold Kirby Bunyag, offered by Benang. Special intention of Jonathan and John Paul, offered by De la Cruz family. For safe travel to Caramoan, offered by Nitz Abio. For complete healing of Patricia Trinidad Morales. For the eternal repose of the following souls, Father Luan Harsha and Father Sol Sais. For the soul of all dead members of CRC and LLFCC. For the soul of Arnaldo. For the souls of Antonina, Cornelio, Rodrigo, Jaime, offered by Juana del Rosario. For the souls of Crispolo and Norma, and for all souls in purgatory, offered by De la Cruz family. For the souls of Virginia, Antonina, and Julio, Santos, Josefina, Juan, and Julia, offered by June Alinarte family. Ngunyan ang ikatulong Domingo kan Kwaresma. Sa selebrasyon kan Eucharistia ngunyan na Domingo, pinapagirumdom sa satuya ang pangangaipo na maging maimbod sa balaog nin bunyag na satuyang inako. Kaipuhan niya to ang tubig nin buhay na madara sa sato sa kahadean kan Dios. Kaipuhan man niya to ang mga sakramento, urog na ang Eucharistia, tanganing makamtan niya to ang buhay na daing kasagkoran. An satuyang Santa Misa pamamayuhan ni Reverend Father Mark Anthony Beria, Formator kan Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po sa pagpuon. Hirap manlugod sa tuan Dios na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan,
Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak asin gabos na karahayan na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan, sa pag-ayuno, pagpamibi asin paglimos. Kaugaying hil nga ang pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan. Tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsensya. Danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Huli kay Jesucristo nga gurang nanyamo sa imong aki. Na kaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Ang mga Israelita nagpahayag kan sa indang mga reklamo ninhuli sa mga kasakitan na sa indang namamatean sa disyerto. Sa tahaw nin mga kasakitan, dahil sinda pinabayaan kan Diyos. Inanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Napaha duman ang banwaan, tamayong tubig. Kaya nagngurob-ngurob ang banwaan laban kay Moises. Asin nagsabi, "Taano ta pinatukad mo kami hali sa Ehipto? Tanganing gadanon ako sa paha. Ako, ang sakong mga aki, asin ang sakong mga hayop." Nag-agrangay si Moises sa kagurangnan naan sabi, "Ano ang gigibuhon ko para sa banwaan na ini? Dikit na sana asin gagapuon na ninda ako." Nagsabi ang kagurangnan kay Moises, "Mag-agi ka sa atubang kan banwaan, asin mag-iba ka ni nagkapirang gurang sa Israel. Ang badas na ihinampak sa salog, kuaha asin maglakaw ka. Uya, matindog ako sa atubang mo, duman sa ibabaw kan gapo, sa Horib. Rarapason mo ang gapo, mabulwak, hali dyan ang tubig, asin mainom ang banwaan." Siring ang ginibo ni Moises sa atubang kan mga gurang sa Israel. Nginarana niya ang lugar Masa asin Meriba. Huli sa pakiiwal kan banwaan, asin huli ta sinugutan ninda an kagurangnan, naan sabi, "Nasa tahaw ta an kagurangnan o dai tataramon kan kagurangnan." Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kungunya nadangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Kungunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Madya, maugma kitang mag-awit sa kagurangnan, magpataratara kita sa gapo na sa tong kaligtasan. Magdulog kita sa atubang niya, dara pasasalamat, sa mga tugtog magpataratara sa iya. Kungunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Madya, magsamba kita asin magduroko. Magruluhod kita sa atubang kan kagurangnan na satong kagibo. Tasiya ang satong Diyos, asin kita ang banwaan sa saiyang pasabsaban, asin ang kawan sa saiyang kamot. Kungunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Ngunyan, awot pang magdangog kamo sa saiyang tingog. Hari pagpatagasa ang sa indong puso, nin siring sa Meriba. Siring kang aldaw nin Masa duman sa disyerto. Kung sain sinugutan ako kan sa indong mga magurang, binalo ninda ko minsan nahiling na ang sakong gibo. Kungunyan, madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Iwinara sa satuya ang balaog nin pagkamuot kan Dios sa paagi kan Espiritu Santo. Asin sa paagi kan pagkamuot na ini,
kita naglalaom na makakahira sa kamurawayan kan Dios. Hinanyugon po niya ito ang ikadiwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya kita napawaran sala kan pagtubod, igwanin katuninungan sa Diyos, huli kan kagurangnan tang si Hesukristo. Huli man sa iya, nabuksan kita ning agihan, huli sa pagtubod, pasiring sa grasyang ini na natitindugan ta, asin inuurgulyo ta ang paglaom kan kamurawayan kan Diyos. Ang paglaom dai nabibigo, huli ta ibinubo, ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso, huli kan Espiritu Santong itinao sa tuya. Ta si Kristo, mantang kita maluya pa sa itinalaan na panahon, nagadan para sa mga katapastanganan. Masakit magkaigwanin napapakagadan para sa sarong suripot, ta para sa marhay, magkakaigwanin mangangahas magadan. Alagad, ipinabidbid kan Diyos ang pagkamuot niyang gayo sa to, kay tupang para kasala kita, nagadan na si Kristo para sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Crucem tuam adoramus Domini, resurrectionem tuam laudamus Domini. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susug kisan Juan. kamurawayan sa imong kagurangnan. Kaya nakaabot sa sarong syudad nin Samaria na inaapod si Kar harani sa lote na itinaol ni Jacob ki Jose na sa iyang aki. Yaon duman ang burabod ni Jacob, si Jesus pagal sa iyang pagbaklay. Siring na tuminukaw sa burabod. An oras maudto na uminabot ang sarong babaeng taga Samaria. Sa pagsakdo nin tubig, nagsabi sa iya si Jesus, painumaman ako. Ang mga disipulos nakahali na pasyudad, tamabakal nin makakakan. Nagsabi sa iya ang Samaritana, paano kasako nakakahagad? Ika Hudiyo, asin ako Samaritana. Taan mga Hudiyo, dai nakikipagtiinuhan sa mga Samaritano. Nagsimbag sa iya si Jesus, kun ara mo ang balaog kan Dios, asin kun si Isay sa imo ang nagtataram, painumaman ako. Ikakuta ang naghagad sa iya, asin tinawan kakuta nin tubig na buhay. Nagsabi sa iyan babae, kagurangnan, mayo kanin pangharok, asin an bubon hararom, sa in kamako akan tubig na buhay. Mas dakula ka sa ama aming si Jacob na iyo sa mo ang tuminaw kan bubon na sa iya mismong ininuman. Siya asin ang mga aki niya sa mga hayop. Nagsimbag sa iya si Jesus, ang gabos na nag-iinom sa tubig na ini, mapapaha giraray. Alagad ang mag-inom sa tubig na itatao ko sa iya, da isagkod no arin man mapapaha. Kundi ang tubig na itatao ko sa iya, sa iya, magiging burabod nin tubig na nagbubukal para sa buhay na daing kasagkuran.
Nagsabi sa iyan babae, kagurangnan, tawi ako kan tubig na iyan, tanganing daya ako mapaha, asin day naman magparadigdi sa pagsakdo. Nagsabi sa iya, lakaw apudaan sa imong agom, asin madyadigdi. Nagsimbag si babae, mayo ako nin agom. Nagsabi sa iya si Jesus, maray na sinabi mo, mayo akong agom. Tanag kaigwa kang 5 agom, asin anyaon sa imong unyan, bako mong agom. Iyan totoo mong sinabi. Nagsabi sa iyan babae, kagurangnan, natatanaw ko na propeta ka. An mga magurang nyamo nagsamba sa bukid na ini, alagad kamo nagsasabi na yaon sa Jerusalem ang lugar na kaipuhan sambahan. Nagsabi sa iya si Jesus, magtubod ka sako, babae, na maabot an oras na ni sa bukid na ini, ni sa Jerusalem day kamo magsasamba sa Ama. Kamo magsasamba sa dainin dumidbid. Kami nagsasamba sa samong midbid. Ulitan kaligtasan gikan sa mga Hudiyo. Alagad maabot ang oras yaon na ngani na ang tunay na parasamba magsasamba sa Ama sa Espiritu asin katotoohan. Tasiring ang hinahanap kan Ama na magsasamba sa iya. Espiritu ang Diyos asin ang mga nagsasamba sa iya sa Espiritu asin katotoohan dapat magsamba. Nagsabi sa iyan babae, aram ko na maabot ang Mesiyas, ang sinasabing Kristo. Pag mag-abot na siya, ipapamarita sa tuan gabos. Nagsabi sa iya si Jesus, ako na nagtataram sa imo. Dangan uminabutan sa iyang mga disipulos. Nagngalas ta nakikiulay siya sa sarong babae, alagad mayo ni nagsabi, ano ang buot mo? O tadaw ta nakikiulay ka sa iya. Binayaan kan babae an sa iyang dulay, asin naglakaw siya pa syudad. Ang sabi sa mga tawo, madya, hil nga ang tawo na nagsasabi sa ko kan gabos kong ginibo. Ini kaya ang Kristo, nagluwasinda sa syudad, asin nagdurulok sa iya. Samantala, inaalok siya kan mga disipulos, Rabay, magkakan ka. Alagad nagsabi siya sa inda, ako igwaning kakanaw na dainindo aram. Nagpasinabi-sabihan ang mga disipulos, may naghatod sa iya ning kakanon. Nagsabi sa inda si Jesus, sa kuyang kakanon ang paggibo kan buot kan nagsugo sako, asin ang pagtapos kan sa iyang gibo. Bakong kamo nagsasabi 4 pang bulan asin tig-ani na, uya nagsasabi ako sa indo. Itaasan ang sa indong mga mata asin tingkalaga sa mga uma. Puti na, aaniho na. An paraani nagaako kan sa iyang tandan asin tinitipon an bunga para sa buhay na daing kasagkuran. Tanganing an para sa buwag mag-ugma siring kan paraani. Digdi ang tataramon totoo, iba ang nagsabwag, iba man ang nag-ani. Sinugo ko kamo mag-ani kan dainindo pinagalan. Iba ang nagpagal, asin kamo nakalaog sa saindang pagpagal. Sa syudad na ito, dakol na Samaritano ang nagtubod sa iya, huli kan tataramon kan babae na nagsaksi. Isinabi niya sa ko ang gabos kong ginibo. Kaya pagdulok sa iya kan mga Samaritano, inalok siya na magdagos sa inda. Nagdagos siya duman, 2 aldaw, dakol pa ang nagtubod huli kan sa iyang tataramon, asin nagsasabi sa inda sa babae. Nagsabi sinda sa babae, bako nahuli sa imong tataramon kami nagtutubod, ta kami mismo nakadangog asin nakaaram na iyo mananggad ini an paraligtas kan kinaban. Marhay na bareta nin sa tuhong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Siguro po sa iba na uyadigdi, kung natatandaan po nindo ang sikat na si Marilyn Monroe. Di ko naman po yan inabot. Pero sabi nga ni, yaon sa iyan gabos, kagayunan, kasikatan, kwarta. Pero dawa na nga ni minsan siring yaon sa iya,
Sa laog kan sa iyang buot, bako siyang maugma. Mati niya na dakulaon ng kawaran kan sa iyang buhay. Nasa kawaran siya. Kaya sarong aldaw nakuana na siyang gadan. Ang rason nag-suicide huli ta na overdose kan sleeping pills. Yan. Siguro po bistado pa nindo si Elvis Presley. Ini po mga sikat ini. Dahil ko po sasabi na mga nakakamatuhan na kamo sa muya, pero si Elvis Presley po baga, sikat siya ninhuli sa mga magagayon niyang kanta na puro gold records. Ang mga fans pati nag-hysterical pag nagkakanta siya. Pero bago siya magadan sa edad na 42 kan taon 1967, aram po nindo nagadan siya sa sobrang paggamit ng drugs saka chichirya, junk food. Ining duwa, puro sana ang ikanagadan ninda, sobra. Sobra. Ang mga babasahon ngunyan man, manunungod sa kapahaan. Kita daw mga tugang, ano ang satuyang mga sadiring kapahaan? Sa kinaban niya tungunyan kadakol-dakol kitang kapahaan. O pagkapaha. Halimbawa, yaon ang pagkapaha kan kahulugan kan buhay. Sa padagos na pagprogreso kan teknolohiya, ang social media, asin modernong kaginhawahan, dakul pananggad ang nakakamati nin garusin dayaon sa kawaran. Kaya nga ni ang mga hobines, unya na panahon, madadangog mo sa sainda, ano ang kahulugan o katuyuhan kan sa kuyang buhay o kan sa kuyan sa diri. Dahil ninda nakakuaan kahulugan kan sa indang buhay. O kaya itong hapot na, taano ta, namamati kong garo, nawawara ako, dawa garo, yao na ang gabos sa sakuyang atubangan. Pagmati mo na, yao naman ang gabos sa imo, pero garo perming may kulang na dahi mo nahahanap sa sadiri mo. Dahi mahipno-hipnoan ang kakulangan na iyan. Sarupang pormanin kapahaan sa ngunyan iyo an pagkapaha sa pagkamuot asin pagmati nin pagiging kaayon. The thirst for love and belongingness. Kaya po baga magayon na sa pagselebrar niya to kan ika-65 taon kan Archdiocese, an sa tuyang pangapudan, gabus kaayon, gabus may gigibuhon. But sabihon, mayo ning pinapalain, gabus kita kabali. Dakul na tawo ang namamatian na sinda, isinisikwal, solo-solo. O dai lang nasasabutan. An iba mas pinipili nindang maging solo-solo. An mga pamilya nagkakawararak. An mga relasyon nagiging maluya. An mga tao naghahanap nin pagkamuot sa mga lugar na daiman talaga makakatao nin tunay na ranga. Saro pa, an sa tuyang sosyudad nagsasapo manin kapahaan sa katotohan. Nabubuhay kita sa kinaban na paano nin impormasyon, the availability of information. Ipo baga. Sarong click mo lang, maaaraman mo na kung ano ang gusto mo. Kaya siguro hinhuga ka naman ng iba, magbasa, mag-adal. Yao na. Dahil mo na kaipuhan magdarang libro. Dahil mo na kaipuhan magdarang diksyonaryo, tamay app. Kung ano, itatype mo lang, makukuha mo na. Kaya nahugakan ka naman.
availability of information. Alagad, paano manin karibarawan? Dawa na nga ni available, yaon manggiraray an ribaraw, arugkan, faking bareta o fake news. Ipo baga, salang impormasyon, asin kawaranin kasiguraduhan sa moralidad. An kaluyahan ngunyan kan tawo, iyo na, kahit pag nagdangog kita ning bareta, madangog kita, aram tang totoo. Ngunyan, maisip ka, kung ari nalugod ang totoo, parehas may bareta. Parehas ang facts, ngunyan ang kahugakan kan tao an mag-verify nin information. An iba nga ni, mas nahihiling pa na mas totoo ang ginibukan AI kaysa kan tao. An iba man maluya maghiling kan mga siring na bagay. Masakit sa indang ma-determine kung arin baya talaga sa duwa. Sa rupang mahalagang parte kan ebanghelyo na iniiyoan, inaapod niya to na social thirst. Kan panahon na ito, an mga Hudiyo dahil nakikipag-ulay man lamang sa mga Samaritano. Asin bihira sa nang magtaram ang mga lalaki sa publiko sa mga babaeng daininda kamidbid. Alagad, binalgar ni Jesus ang mga ulang na ini. Kinaulay niya ang babae na may dignidad asin paggalang. Sa satuyang sosyudad ngunyan, dakul na tawo ang paha sa pagmidbid, dignidad asin pag-ako. Arog kan mga dukha, an mga miyembro kan marginalized groups, asin itong mga namamatian na dahil nahihiling kan kinaban. Ipinapahiling sa to ni Jesus na mayo nin si Simon an pinapalain sa pagkamuot ni Diyos. Mga tugang, an mga modernong psychiatrists, loaded nin mga kaso kan tawo na nagpaparapagal para maging maugma, alagad day kabali sa listahan an katuninungan kan kalag. Kaya ngunyan sa ikatulong Domingo, ang babaeng Samaritana dinulok ni Kristo para makainom man sa bubon hali sa kapahaan. Ang babae, natikbahan nin huli si Kristo sa rong Hudiyo na dapat day talaga nakikiulay sa iya. Sabi nga ni Kristo, kung aram mo sana, an balaog nin Diyos asina nagtataram sa imo. Siya ang magtataw kan tubig na buhay. Sabi pa nga ni, an sisay man na mag-inom kan tubig na ini, mapapaha manggiraray. Alagad an uminom kan tubig na sa kong itatao, dainan nanggad mapapaha. Ang sinasabi ni Kristo, manunungod sa tubig na buhay na iyo an makakatanggal kan sa tuyang kapahaan, nasagkod sa buhay na daing kasagkuran. An mga celebrities umagin an mga sikat na tao, arog kan nagamit ko sa istorya na si Marilyn Monroe o kaya si Elvis Presley. Naghanap kan tubig na ini. Alagad, daininda nako asa kinabanon na kasiraman, kasikatan, kayamanan, dawa sa droga. Igwa po ako mga midbid na mga mayayaman, may kaya sa buhay, mga professional na, igwanin istabling trabaho, alagad, huli sa namamatian na kakulangan sa indang sadiri, naglaog sa relihiyosong pagkabuhay. Sa Tagaytay po, sa lugar na sa Tagaytay, igwa dumanin seminaryo na angaran, tahanan ng mabubuting pastor. Yaon dumanan mga professionals na nag-aadal man tangani na maging padi. Igwa manin mga binayaan an marhay na trabaho, tapos nagsiserbi na sana sa organisasyon na may pambihirang obheto asin advokasya na makatabang sa iba asin magbariwas nin pagkamuot sa kapwa, nauugmasinda sa pagserbi sa kapwa asin sa Dios. Mga tugang, ang pag-inom kan tubig na buhay,
Bakumbot sabihon ako gusun taman an buhay pagpadi o relihiyoso o an pag-ayon sa mga organisasyon na may marhay na obheto asin advokasya. Alagad sa kadaklan, iyo ini an pagkabuhay sa katuninongan kaibahan an Dios. Nag-uutob kan sa iyang mga tugon mantang nagsiserbi sa kapwa, lalo na itong mga yaon sa kadaihan na nakukuha ang tunay na kaugmahan asin kapanoan sa saindang buhay. An sa tuyang mga material asin pisikal na pangangaipo, daiman sa to makakapano o makakatanggal kan sa tuyang kapahaan. Ang Diyos sana. Sabi nga ni po baga, solo Diyos basta. God alone is enough. Ini ang nagtaonin katuninongan sa puso ni San Agustin na siya nga ni ang sabi, You have made us for yourself, O Lord, and our hearts are restless until they rest in Thee. Kita man, ano man ang satuyang kapahaan sa buhay, makukuha sa tubig na buhay na itinataon ni Kristo. Midbidon asin kamo tanta siya. Tan sabi nga ni, to seek Him is the greatest adventure, and to find Him is the greatest human achievement. Giraray, ano ang mga kapahaan mo sa buhay? Hanapon mo si Kristo, asin inumon mo ang tubig na buhay na sa iyang itinatao. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan. Kaglalang kan langit asin daga, Asin asin keso keso Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Tiripon bilang komunidad na nagsasamba, ako unyato ang pagkapaha nin sa tong puso sa mga espiritual na bagay, asin may pagsarig kitang mamibi sa Dios na iyo sanaan makakapahimaha sa to, sa lambang pag-arangan sa tong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin ang mga obispo kan simbahan, maging mga babisang saksi sa pagtubod na sa indang ipinapahayag na masadol ang gabos na banwaan sa pagmidbid kay Jesus bilang sa indang pariligtas. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa Diyos no nadalan sa pag-ugid nindanin mga kinabano na kaugmahan, mamuklat sa katotoohan na an kinaban dai makakatao kan lubos na kaugmahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satong pagpinitensya ngunya na Kwaresma, kita maging orog na bukas sa Espiritu kan Dios no na pagkamuot na nagtutubos sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang sa isip, asin sa hawak, mag-ako kan sa tong tabang sa saindang kaluyahan, asin kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga kadugo, asin mga katuod niya tong gadan, makalaog sa Diyos non na eerokan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Langito na Ama, inaako mi ang samong kasumbikalan asin ang samong pangangaipo kan sa imong kapatawadan.
Warasan sa mo ang gabos na tabang nakaipuhan mi, tanganing lubos kaming mabuhay sa aki mong sa Jesucristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ka mga tugang tanganian sa ko, asinan sa indong atang, mako manlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kayo ni mga sakripisyo kaugaing itugot mo, na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghinguang magpatawad sa kapwa, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas sa danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamahana dayong kasagkuran huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Ta kan naghagad siya sa Samaritana na painomon nin tubig, linalang na niya sa iya an balaog nin pagtubod asin nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod, kaya pinalaad niya sa iya an kalayo nin Diyos noon na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, asin kay bakan mga angheles nag-uumaw kan mga kabagsikan mo na nagsasabi, kagurangnan ni kanagadan banal, burabot ning gabos sa kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, ang sa mong kagurangnan na si Jesucristo.
Kan siya sa lugar niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magabos asin magkakan kainitay na yan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos nan sabi, magabos asin mag-inom kainita niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan ini paggibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkani ko mo na magatubang asin maglingkod sa imo asin nagikimayra kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bangan sa mong Papa si Leon, sinkan sa mong Obispo si Rex Andro, sinkan gabos na klero. Siring man giramdama sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos na mga gadan. Dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay ragi kami gabos na mimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, kay ba ni San Jose na sayang esposo kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo magkani gumagin kahiras na kan buhay na dayong kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya asin kay bani asin sa saya sa imo Dios sa mga makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Diyos na kaugalian, nangangas kita magsabi, kabustabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak. Magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Uli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, sa kong katuninongan ni tinataw ko sa Indo. Hare paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan,
Asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo, nin katuninongan. Kaheraki kami, kan Diyos, kan mga kasal. Na nagpapara Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Matindog po.
mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit nun asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hali sa itaas, mapakumbabang nag-aarang sa imo naan nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibuhuli ki Kristo sa maong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagpasalamat asin anunsyo. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunya na si Reverend Father Mark Anthony Beria. Ang sa tuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family asin Engineer Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang sa tuyang choir, CRC Youth Choir, an akolito, ang mga nagbasa asin ang gabos na uya digdi na kantaki sumaro sa misang ini. Salamat po. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-ayri kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukoyan payo asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. Kagurangnan namimibi kami pasunodaan puso kan mga paratubod mo asin magkanigong warasan sa mga surugoon mo. Ining grasya, tanganing an mga nagdadanay sa pagkamot sa imo asin sa kapwa, mautob an kapanoan kan sa imong mga tugon huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan malugod kamo kan Dios na makakamhan an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iarubay an Ebanghelyo. Salamat sa Diyos.